بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа «وصايا الآباء للأبناء» цӀе йолу мехала жайна доьшуш хьадогӀуш дара вай. ХӀокху жайни тӀехь дуьйцуш ду баккхийчара кегийчарна дан дезаш долу хьехарш, дайша шайн доьзалшна дан дезаш долу хьехарш, тӀаккха медресешкара хьехархоша шайн мутаӀеламашна дан дезаш долу хьехарш. الدرس السادس, ялхолгӀа дарс, في آداب طلب العلم الشريف. ХӀокху дарсехь дуьйцур ду сийлахь долу Ӏилма лахаран гӀиллакхаш. يا بني, хӀай сан кӀант, أقبل على طلب العلم بجد ونشاط. Ӏилма Ӏаморна тӀеверзалахь доггах а, каде а, жигара а. Доггах тӀеверзалахь Ӏилма лахарна. واحرص على وقتك أن يذهب منه شيء لا تنتفع فيه بمسألة تستفيدها. Верийлахь хан юй, иза чӀогӀа ларъелахь, оцу хӀора хан чохь хьайна пайде хир долу цхьацца хаттарах пайда ца оьцуш дӀа ца йолуьйтуш. ХӀора хан чохь кел-кел хӀума Ӏамаделахь хьайна пайде хир долу. Хан чӀогӀа мехала хӀума ю, хан ларъяр чӀогӀа коьрта ду, хан тӀехь суьтар хилар дуй, иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. Адамийн шен дахарехь цо лардан дезаш долчу коьрта хӀуманех ду хан. ХӀунда аьлча и хан цкъа дӀайолу иза, и дӀаяьллачул тӀаьхьа юхайогӀуш яц иза. Хьан дахарах цхьа дакъа ду и дӀадаьлларг, хьан уьймирах цхьа дакъа ду и дӀадаьлларг. Адамийн дахарах цхьа дакъа дӀа мел долу, и адам кӀезиглуш ду, цуьнан дуьнен чуьра хан жималуш ю. Вай хьалха дӀабахана хилла болу салафашший, дикачу нехан, Ӏеламчу нехан, паччахьашший, амирашший хьелашка вай хьовсича, вайна гучудолу, бӀаьрмециг стаг вац иза шен даьхни лардарна тӀехь мел суьтар хир вара, оццул чӀогӀа суьтар хилла уьш шайн хан ларъярна тӀехь. БӀаьрмециг стаг эр ду-кх вай, бӀаьрмециг стаг бахам балахь, цо мел чӀогӀа ларбо и шен бахам. Оцул чӀогӀа шайн хан ларъеш хилла хьалха дӀабаханчу дикачу наха. Хьасанул Басрис аьлла дешнаш ду-кх, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цхьацца нах гира шена, аьлла цо. Церан хан ларъяр, дирхӀамаш, динарш, и дуьненан бахам бу-кх иза, дуьненан бахам ларбарар чӀогӀа дара церан шайн хан ларъяр, аьлла цо. Ибнул Мубараки Зухд жайни чохь дуьйцуш ду иза. Шайн хан ларъяр чӀогӀах дара церан бахам ларбарал. Ӏаьрбийн меттан имам волуш волу Ал-Халил ибну Ахьмад Ал-Фарахини вуй, цо хан кхаа декъе екъалуш ю хьуна аьлла. ТӀехъяьлла дӀаяхана йолу хан ю, иза хьуна юхайогӀуш яц хьуна, иза дӀаяхана яьлла ю. ХӀинца хьо шена чохь волуш йолу хан ю, хьо оцу чохь хӀун деш ву хьажалахь, эрна дӀа ма яхийталахь иза. ТӀейогӀу хан ахь ларъеш ерг ю, ахь ларъеш йолу тӀейогӀуш йолу хан ю. Иза йогӀу ца йогӀу хууш дац хьуна, тӀейогӀуш йолчу хене хьо волу ца волу хууш дац хьуна. ХӀинца хьо шена чохь волуш йолу хан юй, и ю хьуна ахь шех пайда эца безаш ерг. Цундела хьалха дӀабахана болу хьекъал долчу наха цхьаболчара олуш хилла-кх, нагахь санна стаго шен дахарах цхьа де цо тӀехдалийтинехь, пайда эцна а боцуш, диканиг дина а доцуш, оцу дийнан хьакъ дӀаделла а доцуш, я оцу ден чохь цхьа фарз кхочушдина а доцуш, я оцу ден чохь цхьа дика болх беш Ӏийна а воцуш, я цхьа пайдехь долу Ӏилма лохуш хилла а воцуш, цхьа де тӀехдолуьйтий, فقد عق يومه. Оцу денна Ӏеса хилла стаг ву иза. وظلم نفسه, шена зулам дина стаг ву. Ден-ненан доьзалхо Ӏеса ма-хиллара, Дала шена делла долу и де дуй, ша пайда а ца оьцуш тӀехдалийтина долу. Оцу денна Ӏеса хилла стаг ву иза. Ибнул Къаййимас аьлла дешнаш ду, АллахӀа къинхетам бойла цунах, хан эрна яйар Ӏожалла юй, цул а чӀогӀа хӀума ду аьлла цо. Ӏожаллал чӀогӀа ду хан эрна яйар. ХӀунда аьлча Ӏожалло-м хӀун эрна хан яйар дуй, эрна хан яйаро хьо АллахӀах дӀахадош ву, эхартах дӀахадош ву. ХӀунда аьлча эрна хан йойуш волу стаг АллахӀаца юкъаметтиг юй, дӀахадийна ву, эхартан къахьоьгуш вац и. АллахӀан дуьхьа къахьоьгуш вац и, эхартан дуьхьа къахьоьгуш вац эрна хан йойуш волу стаг. Амма валар дуй, валар. Цо хьо дӀахадийчи, дуьненах дӀахадо хьо, дуьнен чохь болчу нахах дӀахадо хьо. Эрна хан яйаро Делах дӀахадо хьо, эхартах дӀахадо хьо. Иштта чӀогӀа коьрта уьш доцуш Ӏелим наха цу хьокъехь аьлла дукха дешнаш ду. Сайфул Ямани олуш волчу Ӏелим стага, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла дешнаш ду. АллахӀ вуй, иза шен лайнах букъ тоьхна дӀавирзина хилар билгалонех ду хьуна, АллахӀа и шен лай а оцу лайнан пайде хир доцуш долчу хӀуманна тӀеверзийна хилар. Оцу лайнан шена пайда бахьар боцуш долу хӀуманна цо и тӀеверзийна хилар, и лелош хилар. КхидӀа: يا بني, хӀай сан кӀант, طالع دروسك المقررة عليك مطالعة جيدة. Шайна хьеха билгалъяьхна йолу дурусаш юй, и дурусаш дика ешалахь, قبل استماعها من الأستاذ في مجلس الدرس. И дарс лучу гуламехь устазегара ладогӀале хьалха. Масала, хӀинца кхана хила езаш дарс ю хьан. Кхана хила езаш дарс елахь, хьо дарсе вахале кхана хила езаш йолу дарс еша боху жайни тӀера. Оцу тӀехь дерг хӀун ду хьажархьама, сема хилархьама. وإذا أشكل عليك الأمر في مسألة من المسائل. Нагахь санна оцу дарс юкъера хаттаршха цхьана хаттарах нагахь хьо ца кхеттехь, فلا تستنكف من عرضها على أحد إخوانك. Куралла ма елахь, и хьо ца кхетта долуш долу хӀума дуй, цунах дерг хьайн вежаршах цхьаьнга хатта. Хьайн вежаршах цхьаьнга и хьахо а, дийца а куралла ма елахь. لتشترك معه في فهمهما, хӀунда аьлча тӀаккха аш шуна цхьаьна къахьоьгур ду цунах кхета гӀерташ. ولا تنتقل من مسألة إلى أخرى قبل فهم الأولى فهما جيدا. Хьалхарчу хаттарах хьо дика кхетале, тӀаьхьадогӀуш долчу хаттаран тӀе дехьа ма валалахь. Жайни тӀехь шен масаилаш хуьлу, хеттарш хуьлу, вопросаш хуьлу. Хьалхарчу вопросах хьо дика кхетта валлалц шолгӀачун тӀе а ма валалахь. وإذا أجلسك الأستاذ في مكانك الذي عينه لك من الدروس. Нагахь санна хьан устазо хьо эцу дурусашкахь, эцу урокашкахь хьуна цхьа меттиг билгалйина, хьо цига охьахаийнехь, فلا تجلس في غيره. Оцу устаза хьайна билгалъяьккхина йоцуш йолу кхечу метте охьа ма хаалахь. وإذا تعدى عليك أحد إخوانك بالجلوس فيه. Нагахь санна хьан устазо хьуна билгалъяьккхина йолчу метте харцонца хьан вежарех цхьаъ охьахиънехь, فلا تنازعه. Оцу хьайн метте охьахиъна волу хьайн вешица къийса ма лолахь. ولا تشاتمه. Е оцу хьайн метте охьахиъна волу хьайн вешица девне ма валалахь. Цуьнга бага а ма лелаелахь. وارفع الأمر إلى أستاذك حتى يقيمه. И гӀуллакх ахьа хьайн устазе даккха, хьайн хьехархой цуьнга даккха. Цуьнга и нисдайтархьама. ويجلسك في مكانك المعين. Цо хьайна билгалйина йолчу метте цуьнга хьо охьахаавайтархьама, хьайна хилларг устазе хьахаде. Ай, сан лераме устаз, со ахь билгалйинчу метте охьахаа гӀерташ вара, сан вежарех цхьаъ охьахаар нисделла цига, ас хӀун де аьлла, дагавала цунах. يا بني, хӀай сан кӀант, إذا شرع الأستاذ في قراءة الدرس, нагахь санна хьан устаз дарс дӀаеша волавеллехь, فلا تتشاغل عنه بالحديث. Кхин къамелаш а деш юкъара ма вийлахь. Кхечу къамелашца оцу дарсан юкъара ма вийлахь. ولا بالمناقشة مع إخوانك. Иштта хьайн вежаршца къийсаваларца юкъара ма валалахь оцу дарсан. وأصغ إلى ما يقوله الأستاذ إصغاء تاما. кхоччуш догӀа ма-деззара оцу хьайн устазе легадилле ладогӀалахь. وإياك أن تشغل فكرك بشيء آخر من الهواجس النفسية أثناء الدرس. Верийлахь, хьайн ойла цхьа сингаттамашца а, гӀайгӀанашца а юкъара ма ялийталахь дарс дӀайоьдучу хенахь. Хьайн дарс дӀайоьдучу хенахь цкъа кхидолу дуьненан ловзаршца, дуьненан сингаттамашца, дуьненан гӀайгӀанашца хьайн ойла оцу дарс тӀера ма ялийталахь. وإذا أشكلت عليك مسألة بعد تقريرها. Нагахь устаза билгалдинчул тӀаьхьа, довзийтинчул тӀаьхьа, хьо ца кхеташ хьайна цхьа хаттар диснехь, فاطلب من الأستاذ بالأدب والكمال إعادتها. Оцу хьайн устазе и юха кхетадар, и юха хьайна хьехар, и юха хьайна билгалдар дехалахь, амма гӀиллакхца, оьздангаллица. Хьо ца кхеташ цхьа хаттар диснехь, гӀиллакхца, оьздангаллица хьайн устазе юха хьайна довзийтахьара, юха хьайна билгалдахьара алалахь. وإياك أن ترفع صوتك على أستاذك. Вери, ларлолахь хьайн устазан тӀе аз ийдарх. Хьайн устазан тӀе хьайн аз ийдарх ларлолахь. Имам ШафиӀи, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, дарсе вахча, шен шайхана хьалха жайнин кехат дӀалуьстучу хенахь йолуш йолу гӀовгӀа яц, и гӀовгӀа ца ялийта, и кехат миллаш хьала а айбадой, вукху агӀор охьадуьллуш хилла-кх цо, оцу устазе дукха чӀогӀа ларам болуш, оцу шен шайхе, шен хьехархочуьнга чӀогӀа ларам болуш, ша и кехат хьала а айбина охьадуьллучу юккъехь оцу кехатах ер йолу гӀовгӀа яц, иза оцу устазе ларам ца бар хеташ, цунах эхь хеташ, цуьнга болуш лараман и кехате гӀовгӀа йоккхуш ца хилла-кх цо. Цундела Ӏали ибн Абу ТӀалиб вуй, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо аьлла-кх: «Ӏелимстеган хьакъ ду хьуна хьуна тӀехь. Ӏелимстаг волчехь, ахь массаьрга салам деллехь нахе, къаьсттина оцу хьайн хьехархочуьнга, оцу Ӏелимстаге ларамца цуьнга къаьсттина салам далар хьуна тӀехь ду хьуна», аьлла цо. ТӀаккха устазан, хьайн Ӏелимстаг вуй хьоьхуш волу, цунна хьалха охьахаа везаш ву хьуна. Хьо хьайн хьехархочунна хьалха охьахиъча, хьайн куьйгаш царна ишарш ма елахь, пӀелг цхьана агӀор хьажабеш, йо пӀелг вукху агӀор хьажабеш ишарш ма елахь. Хьайн бӀаьргаш царна хичаш ма елахь, аьлла цо. Дарс дӀайоьдуш йолуш хьайн устаз, хьайн хьехархочо ца аьлча, кхечу Ӏелимстаго хӀокху кепара ма элира иза алий, юкъара а ма ваккхалахь. Хьайн хьехархо волчохь совнах къамел ма делахь, гӀийбат ма делахь. Хьайн хьехархо волчохь цхьана а хьайн юххехь волчуьнга лере а таӀий къайлаха къамел ма делахь. Нагахь санна хьан хьехархо кӀадвелла велахь а, лаахь ца лаахь а бохуш а, цуьнга дехарш ма делахь дарс яхъе бохуш. Цо дарс мел яхъярх, цо хьуна Ӏилма лучу хенахь а, цо мел и яхъярх а, цунах вуза ца вузуш а, пайда оьцуш Ӏелахь. Пайда оьцуш Ӏелахь. ХӀунда аьлча, аьлла цо, хьехархо иза хурмийн диттах тера ву. Хурмийн диттан тӀехь хӀун хуьлу? Хурманаш хуьлу. ТӀаккха оцу тӀера хьайна цхьаъ тӀеюжа ларъеш. Оцу хурмийн диттан тӀера цхьа хӀума хьайна тӀеюжа ларъеш. ХӀун ю цунна тӀеюжийна? Хурманаш ю-кх мерза тӀеэгна йолу. Уьш хьайна тӀеэга ларъеш волуш санна, Ӏелахь хьайн хьехархочуьнца царна. وإياك أن ترفع صوتك على أستاذك. Хьайн устазанна хьалха аз ма ийделахь. أو تنازعه إذا أعرض عنك. Нагахь санна хьехархо дӀавирзинехь, цуьнца цхьа а хӀума къийса ма къийсалахь. ولم يلتفت إلى قولك. Нагахь ахь аьллачуьнга и ладугӀуш вацахь, ахь аьллачунна и терго еш вацахь а, тӀаьхьавалале цуьнца къийса ма къийсалахь. يا بني, хӀай сан кӀант, إذا خرج التلميذ عن حد الأدب بين يدي أستاذه. Нагахь санна мутаӀелим шен хьехархочунна хьалха гӀиллакхан барамах вогӀахь, سقطت قيمته عند أستاذه, хаалахь, шен хьехархочунна хьалха цуьнан ларам бузуш бу хьуна, цуьнан ларам дӀаболуш бу хьуна. وعند إخوانه, иштта цуьнан вежаршна хьалха цуьнга болу ларам дӀаболуш бу хьуна. واستحق التأديب والزجر على قلة أدبه. Иштта волу мутаӀелим човхо вогӀуш ву хьуна, цунна таӀзар дан догӀуш ду хьуна, цуьнан гӀиллакх кӀезиг хиларна. يا بني, хӀай сан кӀант, إذا لم تحترم أستاذك فوق احترامك لأبيك. Нагахь санна хьайн дечул ахь лакхара ларам беш бацахь хьайн хьехархочун. Нагахь хьайн устазе ахь хьайн дечул лакхара ларам беш бацахь, لم تستفد من علومه, цуьнан Ӏилманашха ахь пайда оьцур бац хьуна. ولا من دروسه شيئا, цо луш йолчу дарсашха а оьцур бац хьуна ахь цхьа а пайда. يا بني, хӀай сан кӀант, زينة العلم التواضع والأدب. Баккъала оцу Ӏилман хазалла эсала хилар ду хьуна, гӀиллакхе хилар ду хьуна. فمن تواضع لله رفعه. Цундела АллахӀ шен дуьхьа охьатаьӀна волу стаг, шен дуьхьа эсала хилла волу стаг лакхавоккхуш ву хьуна, айвеш ву хьуна. Хьадисехь деана ма-хиллара: وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. Цхьаьллиг цхьаъ АллахӀан дуьхьа эсала хир ма вац, АллахӀан дуьхьа гӀиллакхе хир ма вац, АллахӀа и даржашкахь лакхавоккхуш бен. زينة العلم التواضع والأدب. Оцу Ӏилман хазалла эсала хилар ду, гӀиллакхе хилар ду. فمن تواضع لله رفعه. Ткъа АллахӀ шен дуьхьа охьатаьӀнарг, шен дуьхьа эсала хилларг лакхавоккхуш ву. وحبب فيه خلقه. Адамашний дегнаш чу и везар дуьллуш ду АллахӀа. И везар дуьллу цо нехан дегнаш чу. ومن تكبر وأساء الأدب. Амма куралла а йина, вон амал ерг вуй, хаза гӀиллакх доцуш верг вуй, سقط من أعين الناس, нехан бӀаьргара вузуш ву. وبغضه الله إليهم, оцу нехан дегнаш чу а дуьллу АллахӀа и стаг ца везар. فلا يكاد يجد إنسانا يكرمه أو يشفق عليه. Цул тӀаьхьа хьуна цхьа а адам карор дац хьуна, оцу стеган ларам беш а, я цуьнах дог лозуш а. يا بني, хӀай сан кӀант, لا شيء أضر على طالب العلم من غضب الأساتذة والعلماء. МутаӀеламанна хьехархой а, Ӏелим нах а оьгӀазбахарал чӀогӀа зене цхьа а хӀума дац хьуна. МутаӀеламан, цунна хьоьхуш волу Ӏелимстаг оьгӀазвахарал, цуьнан устаз оьгӀазвахарал зене цхьа хӀума дац хьуна. فإياك يا بني أن تغضب أحدا من المدرسين. Цундела, хӀай сан кӀант, вери, ларлолахь хьайн хьехархошка цхьаъ оьгӀазвахийтарх, أو تسيء الأدب أمامه, я хьайн цхьана хьехархочун хьалха гӀиллакх доцуш хиларх, вон амал хьайгара гайтарх а ларлолахь. فإن أقل ما ينتجه غضب الأساتذة الحرمان والقطيعة. Уггаре а лахара, хьан хьехархой хьуна оьгӀазбохуш хиндерг, хьо Ӏилманах вер ву, хьан оцу дикачу нахаца долу гергарло хедар ду. Уггаре а лахара дерг и ду хьуна хиндерг. Ӏилманах вер ву хьо, хьайн хьехархошца юкъаметтиг йогӀур ю хьан. فاقبل يا بني نصيحتي لك. ХӀай сан кӀант, къобалдай, тӀеэцалахь ас хьайна деш долу хӀара хьехар. والتمس رضوان مشايخك. Хьайн шайхаш буй, уьш реза бан бахьанаш леладелахь. واسألهم الدعاء لك بالفتح. Хьайна Ӏилма схьаделларца хьайна доӀанаш дар деха цаьрга. واسألهم الدعاء لك. Хьайн хьехархошка хьайна доӀа дар деха, بالفتح, Деле хьайна Ӏилма схьаделлар доьхуш. عسى الله أن يستجيب دعاءهم لك. ХӀунда аьлча цара хьуна динчу доӀана АллахӀа жоп дала герга ду хьуна, тӀаккха хьуна цунах боккха пайда бер бу. وإذا خلوت بنفسك. Хьо висинчу хенахь, хьо цхьаъ хьо висинчу хенахь, فأكثر من الدعاء, доӀанаш дукха делахь. والابتهال إلى الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀе дехарш дуй, уьш дукха делахь. أن يرزقك العلم النافع والعمل به. Хьайна пайдехь долу Ӏилма а, оцу Ӏилманца Ӏамал яр доьхуш. إن ربك سميع الدعاء, баккъала а хьан Дела доӀанаш дуй шен лайша деш долу, уьш хезаш ву хьуна, واسع الكرم والجود, комаьршалла а, дикалла а йоккха йолуш ву хьуна. Хьо висинчу хенахь АллахӀе доӀанаш деш хила, сийлахь везачу АллахӀе хьайна пайдехь долу Ӏилма далар доьхуш, оцу Ӏилманца хьайга Ӏамал яйтар доьхуш. Оцу Ӏилманна дозаллах лаьцна вайна хьа мел даьхкина долу аяташ, оцу Ӏилман дозаллех лаьцна вайна хьа мел даьхкина долу хьадисаш дуй, уьш хьанна догӀуш ду хьуна аьлчи, и пайдехь долу Ӏилма Ӏама а дина, цуьнца Ӏамал еш верг вуй, царна догӀуш ду иза. Шайна хууш долчу оцу Ӏилманца куралла еш болчарна догӀуш дац уьш. ТӀаккха Ӏилма сов даккха а гӀерташ, шаьш Ӏамийначу Ӏилманца Ӏамал ца ечарна догӀуш дац оцу Ӏилма Ӏамадаре дозалла. Дуьненан хӀуманна дуьхьа, дуьненан сий хуьлу и, дуьненан авторитет хуьлу и, бахам хуьлу и, цунна дуьхьа Ӏилма Ӏамош берш буй, царна догӀуш дац оцу Ӏилман дозалла дуьйцуш долу аяташ а, хьадисаш а. Шена тӀаьхьахӀуьттуш болу нах сов бан гӀерташ, шен лорах богӀуш болу нах алсам бан гӀерташ верг вуй, ша оцу Ӏилманца гӀаравала гӀерташ, Ӏилма Ӏамош верг вуй, цунна догӀуш дац оцу Ӏилман дозалла дуьйцуш долу аяташ, хьадисаш. ХӀунда аьлча сийлахь везачу АллахӀа чӀогӀа емал вина ву Къуръан чохь шена хууш долчу Ӏилманца Ӏамал ца еш верг. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Нахе диканиг де олуш, шаьш и диканиг дан дезаш хилар дицдо аш? Жайна доьшуш ма ду шу шаьш. Шу кхета ца кхета, боху Дала. Нахе диканиг де олуш, а шаьш и диканиг ца до аш. Сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь аьлла: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. ХӀай ийман диллинарш, шаьш деш доцург аша хӀунда дуьйцуш ду? كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. Шаьш ца дийриг аша дийцар АллахӀ чӀогӀа оьгӀазвоьдуш хӀума ду шуна. Цундела Жундуб вуй, асхьаб, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо аьлла-кх, пайхамар элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: مثل الذي يعلم الناس الخير وينسى نفسه. Нахана диканиг хьеха а хьоьхуш, нахана диканиг Ӏама а деш, ша и диканиг ца лелош волу стаг вуй, иза كمثل السراج, чиркхах тера ву аьлла цо. Къуьда буй багош болу, цуьнах тера ву иза. يضيء للناس ويحرق نفسه. Оцу къуьдано ша богучу хенахь, ша богу иза, нахана серло ло цо. Оцу къуьдано богучу хенахь нахана серло ло, а ша бага а богий дӀаболу иза. Иштта ву аьлла цо. Салафаша аьлла, дукхе дешнаш ду оцу Ӏилман хьокъехь, и Ӏилма Ӏамадар хьокъехь, цуьнца Ӏамал яр хьокъехь. Ӏали вуй, ибн Абу ТӀалиб, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо аьлла дешнаш ду-кх: хӀай Ӏилма Ӏамийна долу нах, шаьш Ӏамийна долчу Ӏилманца Ӏамал е. Бакъволуш волу Ӏелам стаг, иза Ӏилма Ӏама а дина, цул тӀаьхьа оцу Ӏилманца Ӏамал йинарг ву шуна, аьлла цо. Бакъволуш волу Ӏелам стаг шен лелар оцу ша Ӏамийна долчу Ӏилманца нисдинарг ву шуна, аьлла цо. ТӀаьхьарчу заман чохь цхьа нах хир бу шуна шайгахь Ӏилманаш долуш, амма и Ӏилма церан белшал хьалдер долуш дац шуна Далла гергахь. ХӀунда аьлча церан даг чохь цхьаъ хир ду, тӀехула цара лелош цхьаъ хир ду. Нахана юкъахь лелош цхьаъ хир ду церан, шаьш бисинчу хенахь лелош кхиниг хир ду церан. Цара Ӏамийна долу Ӏилмий, церан леларий цхьаьна догӀуш хир дац, аьлла цо. Ӏабдуллах ибн МасӀуд, АллахӀ реза хуьлийла цунна, аьлла дешнаш ду-кх: хаза къамел дан массарна а хаьа шуна, аьлла. Хаза къамел дан, тайна къамел дан массарна а хаьа шуна, аьлла. Цундела нийса верг мила ву хьуна аьлчи, бакъволу Ӏелам стаг мила ву хьуна аьлчи, ша дуьйцуш дерг, ша лелош дерг цхьаьна догӀуш верг ву-кх. Ша дуьйцуш дерг, ша лелош дерг цхьаьна догӀуш верг ву-кх. Амма ша дуьйцург, ша лелорг цхьаьна ца догӀуш верг вуй, и цуьнга бехк баккха хьакъ ду, бехк баккха боху цуьнга. МуӀаз ибн Джабала, АллахӀ реза хуьлийла цунна, аьлла дешнаш ду. Хаалаш, аьлла-кх МуӀаз ибн Джабал. Шайна Ӏама лууш долу муьлхха хӀума Ӏамаде аша, аьлла. Шайна Ӏама лууш долу Ӏилманаш шайна ма-луъу Ӏамаде аша, аьлла цо. Амма муьлхха Ӏилма Ӏамийна волу стагана цо и Ӏилма Ӏамийнера аьлла ял лур йолуш яц шуна, цуьнца цхьаьна нагахь цо Ӏамал йина яцахь. Ӏилма деккъа Ӏамийнера аьлла АллахӀа ял лур йолуш яц шуна, нагахь санна цо оцу Ӏилманца Ӏамал ца йинехь. Абу Дарда аьлла дешнаш ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна: Делах кхоьручу нахах хьо хир вац хьуна, хьо Ӏелам стаг хиллалц, Ӏилма долуш хиллалц. Оцу айхьа Ӏамийна долчу Ӏилманца хаза куц долуш, хаза амат долуш хир вац хьуна хьо, айхьа Ӏамийна долу оцу Ӏилманца хьо Ӏамал еш хиллалц. Хьайн Ӏилманца Ӏамал еш хиллалц. Малика, АллахӀа къинхетам бойла цунах, аьлла дешнаш ду: мутаӀеламан тӀехь хьакъ ду Делах кхоьруш хилар, синтеме хилар, эсала хилар, иштта ша Ӏамийна долу аяташ, хьадисаш дуй, оцарна тӀаьхьа возуш хилар а. Цундела хӀора мутаӀелима ойла еш хила везаш ву, ша Ӏамош долу Ӏилман ша тӀаьхьа возуш ву техьа, я ша тӀаьхьа возуш вац техьа. Сийлахь везачу АллахӀа ваьш Ӏамош долчу Ӏилман тӀаьхьадазар лойла вайна. Оцу ша Ӏамош долчу Ӏилманна тӀаьхьаваза везаш хилар дуьйцуш, Ӏелимнаха къастийна яздина жайнаш ду шуна, «Джамиъу баянил Ӏилми ва фадлихи» аьлла. Цхьаъ ду, иза Ибну Ӏабдул-Баррас яздина ду. Иза Ӏилман тӀаьхьавазар дозалла дуьйцуш ду. Цхьадолу жайнаш ду яздина, ша Ӏамийна долу Ӏилманца Ӏамал ца еш верг вуй, иза емал стаг хилар, харцхьа стаг хилар дуьйцуш. Царех ду шуна «Замму ман ла яъмалу би Ӏилмихи» цӀе йолуш долу жайна, иза Ибну Ӏасакира яздина ду. Иштта имам Аджуррис яздина оцу хьокъехь «Ахлакъул Ӏулама» аьлла жайна ду, Ӏелимнехан гӀиллакхаш муха хила деза. Иштта Хатибул Багъдадис яздина «Икътидаул Ӏилмил Ӏамал» аьлла жайна а ду. Иштта доцуш кхин а Ӏелимнаха яздина жайнаш ду, Ӏамийна долчу Ӏилман тӀаьхьавазар дозалла дуьйцуш, ша Ӏамийначу Ӏилман тӀаьхьа ца вазар волла юьйцуш. Кху тӀехь таханлера дарс дерзадо вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.